Wendee ata mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya wa Athiani FM kwĩsĩla social media pages, Athiani FM hyphen Wasya Witũ Vinya Witũ nĩ Facebook na YouTube na channels ila ingĩ, TikTok na mĩtandao ĩla ĩngĩ yonthe. Twĩkwatya wĩ mũseo mũthenya wa ũmũnthĩ, matukũ 7 mwei wa 7, ĩtawa Saba Saba. Nĩnĩtawa Boni. Nakwa DK Noma Noma. Na o kwa ũkuvĩ nendaa o tũsisye yo Saba Saba nĩ kyaũ na maũndũ ala mokanĩtye na mũthenya ũũ. Mũno mũno waisya nĩtũnonie makundi kĩvathũkany'o ma kũtetea haki sya mwene nthĩ maumĩla. Masya twanengana notice ya mĩatĩanĩo, tũketha na mĩatĩanĩo mũthenya wa Saba Saba, tũkauma Jivanjee tũthi mpaka parliament, tũendete kũnengana petition. Lakini mũvĩa wa polisi wĩasya tũinanewa notice, vai maandamano tũikata, twĩtĩkĩlya. Kũu tũisyoka ĩtina Saba Saba, ti ĩndĩ maandamano mambĩĩa ũlewa. Nũndũ yu one Saba Saba, ĩla yambĩĩa, matukũ 7 mwei wa 7 1990. Ĩĩ, thaĩ mbyũ. Thaĩ mbyũ na ĩpi kwanza. Yu ona mũthenya ũtanamba ũvika yu a Matiba, a Charles Rubia, Raila Odinga, mambie ũkwatwa. Kũu nĩ maĩ mawetete nĩ Nĩmawetete kana maandamano makethwa. Na makasani polisi na mabarua. Kĩla kĩndũ. Oh, yeah. Lakini nũndũ ĩvinda yu nake president ĩvinda yu Daniel Moi nake, kũyaĩ kyama kĩmwe. Nũndũ vata wa Saba Saba masukumĩaa katiba kavĩndũe, tũtũnge mfumo wa syama mbingĩ sya kĩsiasa. Nĩ kenda wĩthĩe yu Kenya yatw'ĩka multi-party democracy. Yeah. So nũndũ nake Moi ndendaa yu asisya ala matongoesye i kĩndũ. Raila, Matiba, Charles Rubia, asu mamba ũkũnwa. Mawakili ta George Aminwa, kina Gitobu Imanyara, ona mo makũnwa. Na mũthenya ũsu wa, yes, nĩ matukũ 7 mwei wa 7 1990. Yes. Bado wethĩa nĩ kũthũku vyũ. Wethĩa nũndũ kabisa yoneka. Nĩ kavideo. Kavideo kethwa na nĩ Kenneth Matiba, Bishop Orengo. Orengo, Amuite. Amuite. Masembete ũsema. Yeah. So, wethĩa kwande kwathũka kabisa, Saba Saba mũthenya ũsu nũndũ maendete ũkomanĩa Kamukunji grounds. Oh, yeah. Na andũ moawa, andũ maumĩa. So, yu kĩĩ ũkwona yu kya mũkusanĩsyo wa nĩtwetĩkĩlya, tũyetĩkĩlwa, ti kya oyu. Ti kya oyu. Yeah. Kyambĩĩte ĩvinda ya Moi. Although na ĩtina wa kũvinga pressure yaingĩva 1991 nĩwesie kũvetanga yu section 2 ya katiba. Na Kenya yasyoka kwĩtha yu multi-party. Multi-party. So nĩkũmaanisha ona kũtw'ĩka nĩwatatĩte ũkinyĩa, lakini bado mũtee waingĩvie na esa kwĩtĩkĩla. Sio kũlany'a, kyaĩ nthĩnĩ wa katiba. Nĩkyeekĩlĩtwe kĩu kya mĩatĩanĩo. Kya mĩatĩanĩo. Yeah, ĩvinda yĩu. Yu maybe katiba kala kakũũ, maybe kĩyaĩvo. Kĩyaĩvo. Yeah, tene wetu ĩvinda yĩu ya 1990. Nĩngĩ ti katiba yu, ti katiba kala kaĩ ka Moi. Mĩatĩanĩo, no. Ti ta kwa ĩmwe, ti ta kwa ĩmwe. Wethĩa mwĩmĩka, mwendete ũtee na mĩatĩanĩo. Wethĩa yu wasya wa president nĩw'o sheria. Nĩw'o mwisho. Nĩw'o sheria. So, in fact, Boni, kana mbona kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ kĩla Mister President William Samoei Ruto ũkwete. Ruto enda kwĩthwa, enda ũtw'ĩka ta dictator ta Moi. Lakini atũmĩĩte katiba ĩla ĩteyo. Nĩ katiba. We mũno enda atw'ĩke Moi. Nĩtw'ĩke dictator vyũ. Lakini yu nake enda kwa katiba, tiko kala kaĩ na Moi. Kala kaĩ na Moi. Tiko kala kaĩ na Moi. Thĩna wĩ vau. Ngũlye, ve ĩvinda twaĩsaĩthwa na mĩatĩanĩo ya mũuo. Mĩatĩanĩo ya mũuo ĩĩ, ĩĩ. Ya media bwana, mũno mũno ya andĩki ma maũvoo nĩ Ĩno na amana. Oh, yeah, yeah. Alimũ. Kĩrĩa kwĩna. Ĩla kwĩna. Ĩno mĩatĩanĩo ĩla yĩetaa thĩna nĩ ĩla yekala na thĩna. Ũtũmani wa kĩsiasa na polisi. Raia yonthe. Ĩĩ. Kwa ĩla kwa mũndũ ĩkũvingana. Ĩĩ. Malelo maingĩ maũlika katĩkatĩ wa mũsyĩ wa ĩtho yĩ mavingĩ. Ũkakũlw'a mũvingĩte nĩkĩ? Yaani, mwĩkĩa mũkena mwenzako. Mabiashara ĩ mavingate town. Na in fact, yu na mĩao ya demonstrations. Ti mwanya wa polisi kwasya ĩtwalea. Ĩĩ. Oh, ĩĩ, ĩĩ. Nĩ katiba. Ĩĩ, nĩ kĩkatiba. Ĩĩ. Nĩ ala tũtwaĩsya mĩandamano. Tũnenge notice kwa maofisa. Tũmanenge notice. Yeah. Tũmetwe na maandamano mũthenya mũna. Na tũkesela mana. Tũkesela route na leaders ma maandamano aa nĩ mwa. Yes. Yu after that nĩ police provide security. Yeah. Kwa ala mekwandamana na ala angĩ matekwandamana. But now, yu ũkawĩa ĩ police itũ ĩtalo yenengie mwana wakwa mwene kũkwandamana kana mwene. Which is ti mandate yo. Na by the way, already katiba ĩnatũnengete mwana wakwa. By the way, ivo nĩ maandamano, maandamano ala ma Kenya, nĩ maandamano yu maile kwĩtha mailye mo. Yu ona yu tondũ asu menini tũnengana makasi mũno maendete kana. Yu eka wona vala polisi yĩvĩtũkanĩasya. Nĩwĩsĩ yo polisi yaile mbene nganĩte ũsesei. Mũndũ wĩ maandamano nĩwĩsĩ ĩthĩa ngalĩ yasũvĩwa ndĩnakimwa. Na nĩmahakikisha biashara nĩsiendee. Biashara nĩsiendee. Lakini yule polisi ikitaka kuandika nenda yuko kama ni makundi to. Matia ngalĩ. Ĩla no matia ngalĩ kũndũ kwingĩ. Kwendera kwĩtwa tear gas. But now, naona wĩsĩ kwokie kwalikĩla andũ angĩ namo matethĩawa na wendi mũseo. Menda ũtake advantage ya kĩĩva mĩatĩanĩo. Kũya. Kũya, ya, ya. Kũya. Mũno, kũya, aingĩ mo menda. Unaona kuoka mũsembanĩ mwingĩ wĩthĩa nĩ laisi. Andũ kwambĩĩa ũtũla, kũya. So I think ala twĩ maandamanonĩ, nĩ ile tũ invite ayu polisi matũmĩe risasi, matũmĩe tear gas. Ketha yu maandamano nĩ matwaĩwe ũndũ ala maandĩkaa katiba monie maandamano maĩle ũtwaĩwe. Yes. Ndwĩsaĩwa mũndũ kũkw'a nũndũ wa maandamano kana nduka ya mũndũ kũtũlwa, but o kĩu wetha yu andũ mateke advantage. Yeah. O kwĩ maandamano nye nĩendete ngoe. Ona nĩ maandamano nĩ maandamano nĩ maandamano. Lakini ya mũndũ ĩ maandamano nĩ simũ. Simũ. Yeah. Tũkwatete aisi kana veka wa polisi kandu katũlo. Oye, oye. Sasa, twamatolonganile wethĩa maina. Yeah, kĩeleelo kyayo nĩ katiba kati ka 2010. Oyu nĩ myaka yana 16. Tũyaĩsa ũkĩtĩkĩla kana tũyaĩsa kwĩkala ũndũ kenda. Ũndũ kenda. Nĩ ũsu nĩw'o thĩna ũla mũnene twĩ. Lakini, by the way, tina katiba kasio. Lakini, waisya capitation thĩna, mbesa sya devolution. Devolution thĩna. Andũ esoka ati, human rights, human rights, freedom. So, thĩna nĩ kwĩtha tũyaĩsa kwĩkala ũndũ katiba kenda. Thank you. Thank you.